Hola Calvo, no sé si pueden banear por esto, mi perro tuvo que ser operado de emergencia y estamos recolectando para su operación. Solo quería que le enviaras tu bendición, y si alguien está interesado en donar aún nos faltan 100. Me puede enviar DM. Raulo, ¿qué te faltan? $100. Te los envío yo luego. Habla con Javi, por favor, y dale tu PayPal, por favor. Háblale a Javi por privado, no te preocupes. En cuanto acabe de jugar te los doy.